ងាយនឹងយើងតតលំហាត់ធនីមិត្តបាទធនីមិត្តក្នុងលំហអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់ធនីមិត្តក្នុងលំហនេះយើងតបញ្ចប់ពីម្សិលមិញពីម្សិលមិញសិក្សាអនុគមបាទសិក្សាអនុគមហើយងាយនឹងយើងចូលធនីមិត្តក្នុងលំហបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់ធនីមិត្តក្នុងលំហនេះទីមទីបងប្អូនចេះរូបមន្តមួយចំនួនដែលតកតងទៅនឹងការរកវិកតឺនិងការរកសមីការប៉ារ៉ាម៉ែត្រសមីការប្លង់បាទចឹងគ្រប់ចំណុចទាំងនោះវាគឺតែងតែទីមទីយើងរកវិកតឺពិចារណាណាហ្នឹងហើយចឹងរូបមន្តដែលតកតងទៅនឹងវិកតឺបាទយើងមើលណែយមើលនេះរូបមន្តបាទចឹងកូននៃវិកតឺដើម្បីរកកូននៃវិកតឺបាទនេះត្រូវការ2ចំណុចបាទ2ចំណុចហ្នឹងបើយើងនិយាយនៅក្នុងប្លង់វាមានអាប់សៀងអរណេរៀងគ្នាណាហើយបើយើងនិយាយក្នុងលំហវាមានដល់កូនបាទវាបន្ថែមអមួយទៀតអញ្ចឹងបើក្នុងការនិយាយរបស់ខ្ញុំហ្នឹងវាមានចំណុចកោះកងកន្លែងណាអីសូមអធិស្ឋានផងបាទហ្នឹងហើយសូមអធិស្ឋានទុកជាមុនផងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនេះរូបមន្តមួយចំនួនឯបងអូនគួរតែចងចាំអឺកនេវិកតឺវ៉ៃរបស់វិកតឺវ៉ៃរបស់វិកតឺគឺជាវ៉ៃរបស់ពីរចំណុចដូចគ្នាណាគឺដូចគ្នាទេកនេចំណុចកដាលហ្នឹងហើយប្រកួតស្កែលនៃវិកតឺណាវិកតឺពីរខែគ្នាលូត្រាតែម៉េចបកគុណខ្វែងហ្នឹងហើយយើងទៅមើលរូបមន្តហ្នឹងវិញមកឲ្យចាំមកយកអនុវត្តលំហាត់បាទចាំបើយើងខំធ្វើលំហាត់តាមមួយថ្ងៃឲ្យថោថាមួយថ្ងៃមួយឬក៏មួយថ្ងៃមកចំណុចពីរធរមានក្នុងមហមួយខែក៏វាបានច្រើនគួសមដែរហ្នឹងហើយតែបើយើងយកពេលហ្នឹងទៅធ្វើអីផ្សេងវាខាតពេលណាណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងចេះដងថ្ងៃប្រឡងហើយបាទតែឡើងចាប់ផ្ដើមតែម្ដងបាទអញ្ចឹងលំហាត់នេះគេឲ្យមកគេនៅក្នុងតម្រុយអត់ normal មានទិសដៅវិជ្ជមាន OEZK បាទ OEZK ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការពីនៅក្នុងប្លង់វាមានតែ OEZ ទេតែពេលនៅក្នុងលំហវាថែមវិទ្យាការមួយទៀតវិទ្យាឯកតាគឺវិគេថែមអីគេថែមអាកូតបាទអញ្ចឹងគេថាមានចំណុច A ដែលមានអាប់ស៊ីដក2អរណេ3និងកូត0អឺនឹងវិកតឺអុយដែលមានអាប់ស៊ី1ដក2និងដក1បាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះអ្នកខ្លះក៏រត់សេស្ទាយបែបនេះទេក៏រត់សេស្ទាយបែបជាវងកញ្ចក់ចេះក៏បានដែរណានឹងអាចសេស្ទាយវងកញ្ចក់ក៏បានអត់បញ្ហាទេណែអូម៉ាថាអ្នកខ្លះក៏ចង់សេជាជាងគុំច្រឡំស្ទាយស្ទាយតែមួយទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាមានអាប់ស៊ី1អឺអរណេដក2ហើយនឹងកូតដក1បាទអញ្ចឹងសេជាវងកញ្ចក់ក៏បានសេជាប់វិកតឺក៏បានអត់បញ្ហាទេគឺវាដូចតែគ្នាទេណាហ្នឹងហើយដូចតែគ្នាទេបាទតោះសំណួរទី1គេឲ្យយើងរកសមីការឆ្លោះនៃបន្ទាត់ L ដែលកាត់តាមចំណុច A ហើយស្របទៅនឹងវិកតឺអុយហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយនៅទី2ឲ្យគណនាវិកតឺ N ដែលស្មើផលគុណខ្វែងរវាងវិកតឺ OA និងវិកតឺអុយបន្ទាប់មកគេឲ្យយើងរកសមីការប្លង់ដែលកាត់តាម A និងមានវិកតឺ normal N បាទអញ្ចឹងក្នុងការសេសមីការប្លង់មកយើងមានចំណុចកាត់និងមានវិកតឺរមាល់វាគ្រប់គ្រាន់ហើយណាវាគ្រប់គ្រាន់ហើយហ្នឹងហើយព្រោះនៅក្នុងសមីការប្លង់ទី1ត្រូវមានចំណុចកាត់និងវិកតឺរមាល់ហើយឥឡូវយើងមានអស់យើងអាចសេបានក៏ជំនួសចូលហើយចាំរូបមន្តសមីការប្លង់នៃការប្លង់មកយើងអាចជំនួសលេខទៅបានហើយបាទបន្ទាប់មកចំណុចទី3ឲ្យរកចម្ងាយពីចំណុច A ទៅប្លង់ B អញ្ចឹងចម្ងាយរវាងចំណុចនឹង
នឹងពីចំណុចមួយទៅប្លង់មានរូបមន្តដែរណាតោះមកឲ្យយើងរកសមីការស្វេអេដែលមានផ្ចិត B ហើយប៉ះនឹងប្លង់ P បាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសមីការស្វេទី1វាទៀមទីអីគេទៀមទីផ្ចិតហ្នឹងផ្ចិតលោកផ្ចិត B B ឲ្យមកហ្នឹង B មានហើយមួយមួយប៉ុន្តែយើងខ្វះអីយើងខ្វះកម្មបាទណែសមីការស្វេណែសមីការស្តង់ដានេះស្វេគេចិត្តទីមួយត្រូវមានផ្ចិតនិងកម្មផ្ចិតមិញគេឲ្យប៉ុន្តែកម្មយើងអត់ទាន់មានអញ្ចឹងយើងត្រូវរកទៅរកកម្មសិនបាទទៅរកកម្មតើរកកម្មមិនបានតោះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងតែពេលយើងចូលដល់ចំណុចហ្នឹងចាំខ្ញុំបញ្យល់បន្តបាទតោះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមទៅកាយចំណុចទី1តែម្ដងអញ្ចឹងចំណុចទី1រកសមីការឆោះនេះបន្តអល់កាត់តាមចំណុចអាននិងស្របបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំរូបមន្តឯកសមីការឆ្លោះនៃបន្ទាត់ហ្នឹងហើយណាសមីការឆ្លោះណាសមីការឆ្លោះណែណែចឹងនឹងបន្ទាត់វាមានសមីការបរមាណនិងសមីការឆ្លោះអាហ្នឹងអាស្រ័យទៅលើគេចង់បានបើសមីការសមីការបរមាណវាមានន័យថាយើងជាប់បរមាណទេឬក៏យើងស្រ័យតែយើងតាំងបរមាណឯផ្សេងមកស្រ័យយើងតាំងទេតែក្នុងចំណុចនេះគឺចង់បានសមីការឆ្លោះបាទអញ្ចឹងសមីការឆ្លោះនៃបន្ទាត់ L ហ្នឹងគឺមានរៀង x ដល់ x0 x0 ហ្នឹងគឺជាអីគេអាផ្សេងចំណុចកាត់ហើយលើ a នេះ a គឺជាអាផ្សេងរបស់ vector vector ប្រាប់ទិសបាទ y ដល់ y0 ចុះ y0 នេះគឺជាអរណេរបស់ចំណុចកាត់ហើយមួយទៀតអា b នេះគឺជាគេអរណេរបស់ vector ប្រាប់ទិសបាទហើយ z ដល់ z0 អញ្ចឹង z0 ជាគេកូដរបស់ចំណុចកាត់និង x ហ្នឹងគឺជាកូដរបស់ vector ប្រាប់ប្រាប់ទិសបាទតែឥឡូវយើងមានរូបមន្តហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងគាត់ជំនួសអីជំនួស x y ជំនួស x 0 y 0និង z0 ចូលមកយើងបានបាទហើយ a b c នេះ vector ប្រាប់ទិសបាទអញ្ចឹងទី1បងប្អូនត្រូវចាំអីត្រូវចាំរូបមន្តសិនហើយយើងកុំច្រឡំណាសមីការបន្ទាត់វាមាន2មួយបរមាណមួយឆ្លោះចឹងយើងត្រូវបែងចែកដាច់អាប្រភេទដែលមានប្រភេទនេះគេហៅថាសមីការឆ្លោះនៃបន្ទាត់ហើយអាប្រភេទដែលជាប់នេះជាប់ទេនេះវាអត់មានប្រភេទនេះវាជាប់បរមាណទេហើយសមីការប៉ាបរមាណប៉ាតោះដល់លើយីមើលណែចឹងសមីការបន្ទាត់ L យើងកាត់តាមចំណុច A ដែលមានអាផ្សី -230អនេ3កូស0ហើយវិទ្យាប្រាប់ទិសមិញ ABC មិញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដោយសារគេទៅសេនៅលើបំរាប់លើនេះគេសេរៀងជាវិទ្យាជាវិទ្យាឯកតាហើយក៏មិញខ្ញុំច្នៃចេញឲ្យសេជា style វងកញ្ចក់វិញស្រួលមើលព្រោះហ្នឹងតែមួយទេបាទយើងសេបែបនេះពេលខ្លះសិស្សក៏ស្គាល់ដែរនេះរៀងបែបនេះវាច្រើនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវយើងមានហើយអ x0 មែន0.2 0.2 y0 3 0 0បាទយើងមានហើយជំនួសចូលហើយដល់ពេល a មែន a1 បាទ a1 b.2 c.11បាទជំនួសចូលមកអញ្ចឹង x.x0 មានន័យថា x. ឲ្យ .2 x. ឲ្យ .2 មែន x++2 នេះគេ x+2 ហ្នឹងហើយហើយមកទៀតy y0 យើងស្មើ3យើង y ដក3ហ្នឹងហើយតែនេះខ្ញុំផ្លេចលេខនេះ x បូក x.0 លើ a នេះផ្លេចអាជួសចូល a a1 បាទហ្នឹងហើយហើយកន្លែងនេះ y ដក y0 y ដក3លើ b b ដក2នេះអញ្ចឹង y ដក3លើដក ដក2បាទស្មើ z z ដក z0 0 0លើលើ c c ដក ដក1បាទណៃអញ្ចឹងយើងបានប្រមាណអញ្ចឹង x បូក2លើ1ស្មើស្មើ y ដក3លើដក2ស្មើ z លើលើដក1អញ្ចឹងហ្នឹងជាសមីការឯគេសមីការឆ្លោះអញ្ចឹងអ្នកខ្លះក៏ថាឯគេចុះខ្ញុំអត់សេភាពបាយមួយបានអត់បានតែអត់សេក៏បានដែរណាប៉ុន្តែយើងសេទៅដើម្បីឲ្យឃើញអីគេករណីរបស់ vector ប្រាប់ទីបាទជិះសេទុកចឹងមកវាមានខាតអីទេហ្នឹងហើយកុំផ្លាច់អនថាឯងថ្នាក់ធំឲ្យភាពបាយមួយក៏សេតអី
bảy xe đấy ở đây tên á xe cả bán mình xe cả ba này phía bài này còn là dương chọn đơn trong một hai cái thẻ A bên nắng mà muối B mà đỏ bí hay C mà đỏ đỏ mùi bà là ngài bà ok chẳng cho nó tí muối giữa bí mấy ca chlo này bật toàn ở cứ chọp mà chẳng nè tầng ọc này và sân chi là ọc này toàn trăm bộ môn tế là ọc này ai mơ rùm môn bán hay mơ rùm môn nàng chám ta mấy bạn khao xe mấy ca chlo hay điên đôi mấy bạn khao xe mấy ca phá rồi mà tỏ là như cho chúng nói tí bì kẹ nìa vịt tờ ấn để mà vịt tờ ổ á quanh vịt tờ ổ mà chẳng vịt tờ ổ à bà nó sẽ ô vì chia chúng nói cool đồng rồi chẳng đọc về vịt tờ ổ á mình áp ai kì mình co đằng này đôi chúng nói à đà mà đấy bố ấy nè bố bà dương cất mơ nè bà dương cất mơ họ dương sầm rai tớ mình đi thầy mình đi thả ấy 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 dương dò chóng đỏ cổ lúc mà à sẽ đám chóng à cho bên cổ chóng áp phi áp phi hoa chóng áp phi hoa đỏ áp phi cổ chóng áp phi phở man y gà rách ở đàn nê phở man cô phở man đỏ bỏ á nè đỏ ô tớ còn nói chênh luôn ai này phụ ô không gì sâu sâu này mà chẳng mà nhung đi thầy kì con nê đỏ bỏ với tờ ô á nâng có đôi chì con nê đỏ bỏ chung nói à đã cứ tập mùi thế còn này dân đã xin nhà xóa hay do con này bỏ a nó bỏ đã thêm vào đó nè và chẳng ở đây nó cái chám nè và sân chỉ vị tơ nó tiện tôn cô tiện tôn mình cô đồng rối hay trong cứ chỉ chung nói nhà mũi nè nó cái này còn là đã xóa máu hay do con này nên chung nói nước đã do thêm vào đó bánh hà thì này nè và nè chứ những bạn vị tơ ô a cứ xóa nó còn này cái còn nero vị tơ ổ á xong rồi còn nero vào chân nạch a chứ chân nạch a mà nạch a đỏ phí bây xôn chứ vô mà đạp màu mà nhưng cái ảnh ý khá nâu ta khơi phần năng này đôi tích nghe thì mà phố đỏ phí đỏ xôn vì nó ta đỏ phí bây đỏ xôn còn nâu ta bây xôn nọ xôn còn nâu ta tại xôn năng này hay ôi ôi dương mình nhú ôi dương xma mà anh lưu mà nhỉ nè ôi xma vị tơ y đỏ phí vị tơ dí đỏ vị tơ ca chắc nhưng xe dù vùng cái chó nhưng mà đấy ôi mũi đỏ pí đỏ đỏ mùi mà chứ như bạn vịt tơ ối mà mũi đỏ pí đỏ đỏ mùi mà chứ như do khoai cái này mà dùng riệp tam là cái nào bờ o a bờ vịt tơ o a muốn dùng riệp dùng xe easy ca chẳng hạn chỉ bay chua chò mà bay chua chò nó hay dùng riệp vịt tơ o a muốn dùng đạ còm ý dùng đạ áp phí còm xí dùng đạ ordinary hay còm cốt dùng đạ còm ca vịt tơ cái là cồn này còn này cồn rồi bỏ hay kìa bỏ vịt tơ cầu a nè bắt đầu máu khoai vịt tơ ấy bà con vịt tơ ối dương riệp thằng này áp phí ở này cồn này nhưng lại còn cái màu áp phí còn y ở này còn gì cồn còn cả mà bắt đầu bị dương riệp chẳng hay nhà tao khi này mình bị thi mua cứ chồn và thi mua dương vậy bị y muốn chắc như chồn bị máu à chôn một khóm chôn một sát đám chôn một chuối chứ chuối nhận miếng lượn miếng bị miếng sát đám bị miếng được cào là ngay sát đám chuối sát đám miếng lừa ót chuối ót cào miếng chứ nó sao lại những chôn mình đấy chừng sao bấy sốn đỏ phí đỏ mùi vừa to máu những đại đề tem mà nóng hay vị tơ ai cái ta ỉ này đấy và vừa to hai ru muốn kế anh đang ấy đỏ bà này cho nhà đỏ bà này tập dừng lục đang ấy dừng riêu ở vây để so liền dừng chồn chồn đám cào máy so vào má dừng đại chỉ để tem mình nòng máu hay đại từ bốn cái vịt tờ ai cái tại y vịt tờ tại y này tờ máu đỏ này đúng muốn đỏ và tờ bị đỏ máu này tờ khi thì chồn chua nè để tẹo tàu đang vịt tờ gì chứ mình là cào máu một đám một chuyền chứ nó so đỏ phí này đỏ phí sốn muối đỏ mùi mà tao máu vịt tớ như đạo vịt tớ gì chắc đủ muốn đỏ bột mà đỏ bột mình muốn cái thì nhà tao buôn một ấy bột đỏ máu bột mà chẳng ấy chắc đo là trong coi của tôi ní thì nhà bột mà này chắc những chỗ này vịt tớ cà màu cróng tôi cho về mà chắc nó so lấy so đỏ phí bấy
mũi đó nọ vì nắng vịt tớ vịt tớ cả bạn những thơ ta mà để tê mình nón mó để tê mình nón chứ như khoai cái này khoai chứ bầy con nói đỏ muối mà đó đỏ bầy đỏ pi con nói sốn chứ mà này cái đỏ bầy đó nọ sốn vịt tớ ai cái ta tại vì tớ mó muốn đỏ à nè đỏ khoai tiền nó đỏ pi con nói đỏ muối bán pi này bạn nè chân mùi còn nổi sốt mà sâu trong đó đỏ dồn tôi mong vịt tơ ai cái ta xì tôi mong bồ hay khoai này khi máu đỏ pi con nó đỏ pi bán buồn mùi con nó bấy bán bấy chứ bán buồn đỏ bấy vịt tơ ai cái ta cả mà này nè này chắc những bạn đỏ bấy đỏ pi bồ à, đỏ bấy ý đỏ pi tí bồ cả nên này tha à, phá con khoai này pi vịt tơ nắng cười kì tôi ban học phí đọ bấy ở đợt này đọ phí nâng ca mà nâng ca mùi mà nâng cho nên là ở khi xe chân các bạn sẽ chỉ style vùng của chỗ các bạn ở phải nhá dù mùi ná của bạn này ở phải nhà thế và phụ tố phí dương phụ tố phí ban phó con khoai này vịt tờ máu thì ở dương rồi kì rồi xe mấy ca phòng bê mà rồi xe mấy ca phòng bê rồi sau này cá phong bế này cắt tam chấm nói a đỏ pi bảy sốn mà ấy cái thay cái miên Victor nó mau ăn năng mà Victor nó mau ăn như rồi khơi nhé mình đỏ bảy ý đỏ pi ví bồ cả và chắc như miên cho này cắt miên Victor nó mau chắc vì cục cron sầm bà tôi sẽ sau này cá phong mà sau này cá phong mỗi vì tiêm tiêu cho này cắt nâng Victor nó mà Victor nó mà cứ chỉ Victor cứ chỉ Victor đã cài tên nâng plong nâng anh và Victor cài tên nâng plong và cho Victor práp tư cứ chỉ Victor đã sọp tên nâng bón bật tốt bởi dương này dễ Victor práp tư dương dễ tẹo tên nâng bật tốt bởi dương này Victor nó mà dương tẹo tên nâng plong và chắc thôi chám nè miên dễ Victor nó mà lên tẹo tên nâng bật tốt ở đây và Victor nó mà tẹo tên nâng plong cài tên nâng plong họ biên cho vịt tơ nó mang gì một bát tọt tiền ok phần tái chuyên ca lồng hạt lá khi phải thành bát tọt nó vì cay tận năng plong chứ mà bát tọt vì cay tận năng plong những ai vô vịt tơ prap tư nó có chia vịt tơ kì vịt tơ nọ mà lấy này kì này plong này với cái vịt tơ prap tư nó vì cay tận năng plong chứ vì khai từ chia vịt tơ nọ mà được bỏ plong này và tỏ lâu dương ba nói dương ba chuẩn lệch ngắn dương ba Victor nọ mào Victor cánh chẳng ok ai chuẩn lệch cho bạn và chẳng sẽ mấy cá plong dương mấy cá plong stong đá này stong đá và chẳng cầm nọt đời kì a cả ta ấy đợi zero chẳng a ní cư kì a ní cư chì áp phí rõ bó Victor nọ mào hay x zero ní cư chì áp phí rõ bó chuẩn lệch cạn và chẳng a gọi dương min A zero của dương miến, ok, à chú ba. Bộ tóc mắc bộ ở bề. Bề này chỉ ở đồ nê rộ bò hay kì, rộ bò. Vì tờ nó mál. Hay y cà rô ní cư dì ấy. Y cà rô ní cư chỉ ở đồ nê rộ bò xin lạch cạt. Và bộ tóc mò tiết. Và lại nên nhóm plech. Plech xê môi bà. Lại nên xê. Lại nên xê ná. Mà. Chân xê nắng cư chỉ ấy. Chỉ code robot Victor normal hay z0 ấy cứ chỉ code robot chấm nổi chấm này cả chương trình đồ máu dùng miệng nói chương a sma màn a sma đỏ bầy nè a đỏ bầy b đỏ pí c sma sma mùi bà hay đỏ p x0 đỏ pí y gạch 0 bầy z0 z0 zone là ngài mà chương đồ châu mà chương a đỏ bầy chương đồ châu lấy x đỏ x0 x đỏ đỏ pí tiết ban x bố bột pí đọ bề bề đọ pì chẳng bạn đọ chẳng bạn này kì ở rung muốn bột bề phần tay đọ pì bề mà đọ pì chỉ nói tới bạn đó đọ pì cả ta y cạch đọ y cạch zero mà y cạch zero bảy chẳng y cạch đọ đọ bảy bộ ở xe xe bên ít mà muối chẳng đọ muối tới bên nào bị bạt ở đài là nặng muối mày xe thế ta máu giật đọ zero zero dương sồn mà chẳng gì bạn phần nắng nhưng bị liền máu mà đọ bảy quần x bạn đọ bảy x đọ bầy con ở pí ban đó đọ bầm mùi mà thôi những con tua này mà đón liệt tua này
đọc pi con gạch bạn đọc pi cà rèn đọc pi con đọc bấy bạn bố bố của mũi tao mắc bố giật và nói chẳng dương ai à, kẻ này vật to thì nó đòi đọc bấy ấy nhẹ mẹ kẻ này đạo một vĩnh đọc pi gạch bố giật hãy đọc bố mũi vì họ mà đấy nè chẳng sẽ mấy cao phóng dương này cắt tam chung đoạn A nên mình bị tên nó mà ân nắng chẳng dự ba này dự ba mấy cá nó cầm nó cười kì đọ bầy ếch đọ bị gà rích bố bụng dần bà nâng dự ba bần năng nâng hào ta sẽ mấy cá lọng thế là chẳng được nhầm dây mà đoàn tiết lúc hẳn ý vì kì ôi mà tròn thì mình nê tha mấy mình nê tha kì ôi chẳng này cát mà hơi kì ôi bị tên ông ăn mà hơi chẳng là tỏ khá nế còn tại trạm đủ muốn xử mấy cá sông đa này lỏng đó hơi chuyển đổi chồn mà bà nhưng tôi chỉ scroll ta là a là b là c là x rồi g rồi z rồi bà tại lúc hành là hôm mai ta lúc hành là khi ao dương c xử mấy cá lỏng p cắt tam bay chụp nổi cắt tam bay chụp nổi mà chứ ai cắt tam bay chụp nổi nó tí mùi ôn thời vô ấy thời vô bay chụp nổi nằng mình thấy vô mùi na của bà đấy để chỉ chụp nổi cát ai vô a gọi có bán chỉ mấy cát ai vô b có bán ai vô c có bán nè hay đọc p vector vector nó mà nè từng học này con để vô column này vector cubic vector nào mỗi mình theo đó này b cho nó a b c chẳng chắc nè học này thôi vô chập mà cu ná vận tải column mỗi đó thôi nè từng học này vô col a room chắc nè vô vector a b khoai nhau vịt tơ á à xè nên có chia vịt tơ nằm mà rứa co nè ở cái nhà vô trắng nè ở cái nhà vô thì cô luôn bề chúng vô bề xế khoai nhảy bề bề à rứa co giải thiết vô xế bề khoai nhảy xế xế à nâng dương vô cô luôn mà tại bởi vô cô luôn thế cứ khó hỏi mà đấy hay ai chụp nội cả nâng bây chụp nội nâng mùi này các bạn này ở bàn nhà hay mà cả này tiết ông mà tha coi xế xế mấy cá plong để cắt tam chụp nội nè mùi này máu bần tái vì vậy kì vì cái tôi nâng bẩn tuột cái tôi bẩn tuột là mùi chẳng á nè chẳng chúng nó cắt miền bẩn tái dương khoa ấy kì khoa sẽ mấy khoa phải tờ nọ mà bờ khoa phải tờ nọ mà còn ta dương cần mới bờ sân chỉ phong nâng cái tôi nâng bẩn tuột hai bẩn tuột nâng miền phải tờ mua để xòp tôi nâng vì chẳng bờ phong cái tôi nâng bẩn tuột đôi chỉ cái tôi nâng phải tờ phạm tư bỏ về chẳng chẳng bên nâng hai phải tờ phạm tư bỏ về tuột nâng cứ chiều vịt tơ nọc máu lấy để phòng proof tha bẩn tuột đi cai từ nền phòng nom oi vịt tơ bạp tư robo bẩn tuột nó có chiều vịt tơ nọc máu robo robo phòng này mà anh cả này thì kẹo mọi sân này bà chúng nói tí bấy kẹo oi dương rock chúng ngay pi chúng nói bế tơ phòng pè mà chính chúng ngay biểu viên pi chúng ngay pi chúng nói tơ phòng muối dương còn đấy dương xe sẽ mấy cá phong xe sẽ mấy cá phong đã cho mó đã làm lại được hạn vẫn dương ở xe sâu nữa nè nhưng có vô ông ti môi sẽ mấy cá phong dương vô mà đã mó hay bẹt lại được hạn rồi ấy dương bẹt lại được hạn ý dương cá phi nó bê đa dương rô vào anh tới khơi ảo vị trí miền vừa tha và xin đi dương rô tới khơi ảo vị trí miền vì mình ai thế vì mình ai thế ná vào vãi thầu tao vết vị trí miền chẳng kỳ đạn làm lại được hạn cá phi ấy kì cá pi nó bây giờ dương rồi tôi khơi nhà vitamin mà chứ giờ mấy cá phong đã hái dương do ai kì dương do ao vector kì nè abc đó vector nó mà lo về nó à mấy con mục x mấy con mục x mấy con mục y mấy con mục z đó do vi lực gì cái máu bộ của châu cái này trẻ được năng cái rung môn về phần năng đó rung môn pi chúng nói tới tới phong phần tai bây giờ nó nặng thì đóp kì hào tha vì chúng này tập tuột mà vì chúng này tập tuột vô nó về nó dựa toàn miền ạ câu tề năng này mà trước khi mua chúng đã mở đủ một đế mà vì chúng này na tàu phong ná và chứ nhưng rồi chúng này vì chúng này bế chúng đã bế nó mà mỗi chúng đã phong bế nhưng mà và tôi mới dương đã đủ môn tu tâu nè đã đủ môn nè đấy đã đủ môn năng châu máu mới là đủ môn sự mấy ca phong dương năng và nè chúng ngay tụi mơ được muốn nói ok nè cái à nó nè
ចំណែកពីចំណុច M ទៅ plong plong P នេះអូខេចឹងយើងគាត់ដាក់ D M P ហ្នឹងមកស្មើសមីការ plong នឹងពាក់បាយខានមកយកអាមេគុណមុខ X មុខ Y ក្រិចមុខ Z ហ្នឹងយកលើកក្រិចបោះបញ្ចូលគ្នាពាក់ឬការការេបាទនេះសិតតែរូបមន្តហ្នឹងហើយសិតរូបមន្តមកណែចាអញ្ចឹងអាពេលហ្នឹងយើងមិនមែនយកឲ្យគេយើងមិនមែនយកសម័យកាលស្តង់ដានៃប្លង់នេះគឺយើងយកអាសម័យកាលទូទៅបាទសម័យកាលទូទៅហ្នឹងវាកាត់ឡើងពីការពលិតរបស់សម័យកាលប្លង់អាទីស្តង់ដាយើងពលិតស្តង់ដាមកវាចេញទូទៅហើយដូចគ្នាណាហើយសម័យកាល sphere រៀងស្តង់ដាអញ្ចឹងដែរបើយើងពលិតចេញពីស្តង់ដាមកយើងចូលទូទៅដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងដាក់អាឡែងប្លង់ហ្នឹងប្លង់សម័យកាលប្លង់ទូទៅណារៀងទូទៅមិនស្តង់ដាទេយើងជួយចូលអាកន្លែងយើងពលៀតហើយហ្នឹងយើងជួយចូលមកបាទហ្នឹងហើយតោះឡើយយើងចាប់ដើមតោះអញ្ចឹង x0 y0 z0 ហ្នឹងគឺជាចំណុចដែលយើងរកមកពីចំណុចទៅប្លង់ហ្នឹងហើយអាចចំណុច b នេះណា x0 y0 z0 ហ្នឹងគឺជាគេគឺជាចំណុចដែលយើងចង់បានពីវាហ្នឹងទៅប្លង់ p ហ្នឹងហើយអញ្ចឹង x0 y0 ហ្នឹងគឺជា abc អរណេហើយកូដរបស់អាចំណុច b នេះអាចំណុចដែលយើងចង់រកទៅប្លង់ p ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើល x0 ពេលនេះ1 y0 1 z0 1បាទហ្នឹងហើយចុះ d ស្មើប៉ុន្មានបើក្នុងនេះអត់មានហ្នឹងនេះសម័យការប្លង់យើងមាន d ទេអត់ទេណាសម័យការប្លង់នេះអត់មាន d ទេអញ្ចឹង d ស្មើ0បាទអញ្ចឹងយើងមើលតោះយើងចូលមកបាទយើងចូលមកនេះណាអាអាមែនអាដក3 x x1 ណា x x0 1បូក b b ដក2ណាយើងចូលមកតោះមក y0 1ដល់ពេល c ក៏1 0 0ក៏1ហើយ d d0 បាទអានេះនេះដក3លេខក្រេនេះយើងយកមេគុណមុខ x0មេគុណមុខ x ក្នុងសមីការប្លង់របស់យើងហ្នឹងមកបូកមេគុណមុខ y លើកជាការ៉េបូកមេគុណមុខអីគេមុខអីគេមុខ z ការ៉េមានថាអីមានថា a ការ៉េ b ការ៉េ c ការ៉េមានថាអីគេកលនៃរបស់ vector នៅបាល់ហ្នឹងឯងជំនួសចូលហ្នឹងមកបាទណាបាទហ្នឹងហើយចឹងយើងគណនាមកបាទចឹងដក3គុណ1បានដក3បាទបូកឲ្យដក2ក៏1បានដក2ដក2ក៏បូកបានដក2ទៅបូក1ក៏1បាន1បូក0អញ្ចឹងបានដក2ដកឲ្យ3បូក1បាទហើយអាក្រុមភាគបាយនេះដក3លីក្រេបាន9បាទបូកដក2លីក្រេបាន4បូកឲ្យ1លីក្រេបាន1អញ្ចឹងបាន9បូក4បូកឲ្យ1បាទអញ្ចឹងបានមែនឥឡូវដក3ដក2ដក5ដក5បូក1ដក4ដក4ចេញពីតម្លៃនៃខានបានបាន4បាទបាន4អូខេអាក្រុម4 + 4 13 13 14បាទអញ្ចឹងយើងអីយើងបំបត្តិអីនេះអាកន្លែងនេះយើងបានរត់កាលវិភាគបាយមកបាទអញ្ចឹងយើងឃើញអាក្រុមប្រមាណយើងគុណប៉ុណ្ណឹងដែរមកគុណអាក្រុមប្រមាណក៏លើប៉ុណ្ណឹងបាទហ្នឹងហើយយើងឃើញឬក្រេ14អញ្ចឹងយើងគុណវាប៉ុន្មានដែរយើងកែយើងគុណវាប្រមាណយើងគុណរឹករ៉េ14ដែរមកណាជាងយើងឃើញប៉ុណ្ណឹងយើងចង់បាត់វាយើងត្រូវគុណខ្លួនវាហ្នឹងបាទគុណខ្លួនវាប៉ុណ្ណឹងគុណភីយោក៏ប៉ុណ្ណឹងដែរអូខេគុណភីយោប៉ុណ្ណឹងព្រោះដើម្បីសម្រួលទៅវាអស់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាក្រុមគុណខ្លួនឯងនេះវាបានអីគេវាបានជាងមកបាន14ព្រោះគុណខ្លួនឯងលីក្រេមួយលីក្រេអស់ជាងបាន14បាទចឹងឥឡូវនេះបាន14ប៉ុន្តែយើងស្រួលនឹង2បន្តទៀតមកយើងបានមែនយើងបាន2ស្រួលនឹង2 4ទៀត4ចែក2បាន2តមកឬក្រេន14ដដែលលើ7របស់ស្រួលនឹង2បាទហ្នឹងហើយចឹងឯកតាគេឯកតាប្រវាយមកណាហ្នឹងហើយចឹងចម្លើយរបស់យើងចម្ងាយពីចំណុច B ទៅប្លង់ពេលហ្នឹងគឺឃើញ2ឬ14លើ7ឯកតាប្រវាយហ្នឹងហើយឯកតាប្រវាយអឺនៅក្នុងចំណុចនេះចំណុចចុងក្រោយសំខាន់ដែរបាទ
មានសំខាន់ដែរកាលពីខ្ញុំប្រឡងគ្រូក៏មានដែរណាអារោសម័យការស្វែដែលប៉ះទៅនឹងប្លង់បាទជាងករណីគេឲ្យយើងរកសម័យការស្វែដែលមានផ្សិត B ហើយប៉ះទៅនឹងប្លង់ពេកបាទអញ្ចឹងកន្លែងសំខាន់ណាស់បាទសំខាន់ដែរគឺឃើញចេញប្លង់ហ្នឹងសម័យការស្វែមួយគេត្រូវការអីគេត្រូវការផ្សិតនឹងកាមបាទត្រូវការផ្សិតនឹងកាមតែឥឡូវយើងមានផ្សិតហើយហ្នឹងហើយតើកម្មយើងទៅរកមកតោះយើងរកមកឧទាហរណ៍ថាយើងមាននេះគេតើឡើយខ្ញុំសាខ្ញុំគូរូបមើលមួយបាទរូបពិបាកគូដែរនោះខ្ញុំអត់ធ្វើកម្មវិធីនេះជាឧទាហរណ៍ណាស់យើងមើលឧបមាថានេះចុះឧបមាថាយើងយកកូនបាល់មួយបាទយើងយកកូនបាល់មួយយើងយកកូនបាល់មួយឲ្យដាក់នៅលើកដាសសកដាស A4 អញ្ចឹងណាបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមើលយើងឃើញយើងឃើញកូនបាល់ហ្នឹងប៉ះឯគេកូនបាល់តូចហ្នឹងវាប៉ះទៅនឹងឯគេទៅនឹងកដាស A4 ហ្នឹងអញ្ចឹង A4 ហ្នឹងជាប្លង់មួយជាប្លង់ដែលមានរាងចាក់ត្រកោណកាយមួយអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងមើលអាកន្លែងដែលប៉ះហ្នឹងមើលថាស្វែហ្នឹងឬក៏កូនបាល់វាប៉ះទៅនឹងប្លង់ពេហ្នឹងអញ្ចឹងយើងគិតមើលបើសិនពីកម្មបាទកម្មរបស់វាកម្មរបស់ស្វែមានថាពីផ្ចិតហ្នឹងពីផ្ចិតរបស់ស្វែហ្នឹងមកលើអីគេមកលើស្វែហ្នឹងតែស្វែហ្នឹងវាប៉ះអីវាប៉ះទៅនឹងប្លង់ពេបាទណាអញ្ចឹងដើម្បីរកកម្មរបស់ស្វែហ្នឹងគឺយើងគ្រាន់តែរកចម្ងាយពីគេពីផ្ចិតហ្នឹងពីផ្ចិតហ្នឹងមកប្លង់ចំណាយពីផ្ចិតហ្នឹងមកប្លង់មកមើលថាអូម៉ាថាផ្ចិតហ្នឹងគេឲ្យមកប្រមាណមាន x y z ហ្នឹងមកអញ្ចឹងរកចំណាយពីចំណុចផ្ចិតហ្នឹងទៅនឹងប្លង់ដែលប៉ះវាហ្នឹងទៅគឺជាកម្មហើយបាទគឺជាកម្មហើយដូចកន្លែងនេះអញ្ចឹងបាទឃើញហ៎គេឲ្យរកសម័យខាស្វែដែលមានផ្ចិត B អញ្ចឹងយើងត្រូវរកចំណាយពីផ្ចិតហ្នឹងទៅប្លង់ដែលយើងប៉ះហ្នឹងទៅគឺគេហៅថាតកម្មហើយដូចខ្ញុំឧបមាមិញអញ្ចឹងបើសិនជាយើងយកកូនបាល់មួយដាក់ទៅលើកដាស់ A4 ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងពីផ្ចិតវាហ្នឹងទៅលើរង្វោទៅលើស្វែហ្នឹងមានថាទៅលើប្លង់ហ្នឹងគឺជាកម្មរបស់វាអញ្ចឹងកម្មហ្នឹងគឺមានថាពីចំណុចផ្ចិតហ្នឹងគឺទៅអីគេទៅប្លង់ពេលហ្នឹងអញ្ចឹងមានថាចំណាយពីផ្ចិតទៅប្លង់ដែលប៉ះវាហ្នឹងគឺជាកម្មបាទចឹងដោយសារតែយើងឡូវមានអីមាន B ជាផ្ចិតហើយប្លង់ពេកចឹងយើងគ្រាន់តែរយគេរយចម្ងាយពី B នេះពីផ្ចិតណារយចម្ងាយពីផ្ចិតវាហ្នឹងទៅប្លង់ពេកហ្នឹងទៅប្លង់ដែលប៉ះវាហ្នឹងទៅវាខ្លាចជាកម្មតែអីតែដោយសារតែយើងរហើយហើយមានចម្ងាយពីប្លង់ពេកគេហើយចម្ងាយពីចំណុច B ទៅប្លង់ពេកគឺអីគេ2ឬក្រេនៃ14ឬ7ចឹងអាចចម្ងាយហ្នឹងហើយគឺជាកម្មរបស់ស្ពែអេណាហ្នឹងករណីដែលគេករណីដែលប៉ះបាទករណីដែលប៉ះមានករណីដែលស្វែប៉ះនឹងប្លង់គឺយើងគ្រាន់តែរកចម្ងាយពីផ្ចិតទៅនឹងប្លង់ហ្នឹងគឺវាជាកម្មហើយបាទអូខេបាទអញ្ចឹងយើងឲ្យយើងបានកម្មហើយហើយផ្ចិតក៏មានអញ្ចឹងយើងសេបានហើយបាទផ្ចិត B 111ហើយកម្មរបស់យើងរកឃើញមិញហើយបាទអញ្ចឹងកម្មរបស់យើងដំបូងឡើយគឺនេះគឺ4លើឬក្រេនៃ14នេះឯងយកអាហ្នឹងមកប្រើព្រោះវាស្រួលណាចង់យកអានេះក៏បានដែរព្រោះអាហ្នឹងតែមួយដូចតែគ្នាណាអ្នកនរគ្នាចង់យកអានេះយក2ឬក្រេនៃ14ឬ7ក៏បានយកអាដំបងនេះយកឬយក4លើឬក្រេនៃ14ក៏បានដែរអូខេឥឡូវខ្ញុំយកអាហ្នឹងមកដើម្បីទៅចេញទៅវាងាយបាទបន្តមកយើងជំនួសចូលបាទជំនួសចូលមក0នេះ0 1 0 1 0ក៏1ហើយកម្មមានដូចមកចឹង x.0 លើជាក្រេមានថា x.1 លើជាក្រេបូក y ក្រេ
ខ្ញុំសូមទោសផងពេលដែលខ្ញុំនិយាយទៅវាខុស
rồi còn chị mình nhà mua đây nhom chè toàn đò chẳng cái này để mưa nó còn mưa tôi khó cho nên á chưa cầm mình phải phong mà xui nhom cài cài con là mèo đi chợ ăn ở chim lan này ở khnì mà nè nhom cơ thể bên dễ nhom cơ thể biết ai trâu bàn rồi phía rồi thì mình có bị khó cho nên nhà mua đây mà thế và chúng khi dùng được ở khnì mà không tha được ở khnì thưa bán ở miền này thưa bán thế ở tất cả không bằng trái của miền ấy đại ba nó nghi nghi thế thì của ba nè đại kha khi có lỏng cho cụ nó còn mềm mềm không ta mà ngay rồi có pin ngay ba này mà mày còn lỏng cho nó còn không rộp cho nam đại kha còn không liên tại nhà ba to mà bán được lỏng cru về chẳng mềm ấy đại ba nó nghi thế hay đôi khi này nè đại ba lỏng thì tệ ấy nó cứ còn không à mình không làm mà xem thì đọc tin đấy còn không làm thì đọc mau được có tin buồn đâu còn thêm cùng luôn còn ai chứ nhà đó hay cô thầy cha nào làm với nhà để cơ thể luôn đang riêng sâu dưới là thì đọc nó không làm với mà để là cả mọi xe tế nhóm vẫn nhóm có mềm ta luôn ai chỉ nhẹ chơi đấy còn nhóm chết lại nó nhóm chạy lại chúng đoàn năng bà chẳng ngày nay đôi chị miền tập văn năng thế để chọn chơi lại tôi là đó cái này và hãy chú ý subscribe channel nhóm phong bạn link nó phần lớn đó hãy share video này tập can người tin sẽ lại bọn nhà phong bọn ôn được mật thẻ đi có nhà để score cái này nó để có cùng liên tì đọc pi nữa và chứng mình tập phần năng thì bà số một quân trá này chụp cái này nó ngay sai tạm từ liên mà đại và số một quân và số một liên